Hello, leikashi ngasotnaobing. Ajawui mithot atam hiva COVID-19 hina ithumwui mirin apong aning anang kachungkhali seisi ngasakda, ithumwui normal life la shimān ngasakhaida, ithum yarui asang eina kachip khangarum atam kaho chila ithumli kham kahai atam rāhaokida, ngazakyang eina akha eina akha kharar ngahongli yaothui zat khangarok, luili zangda khangarok, kala shimli kasāikha quarantine sālaga pam khangarok atam ngasāda lei kho. Kha arui ngachin July date 7, 2021, pung 6 katā atam hili ila ngasotnaowuili yaothui khavā, kala market li, kala city li, town li yaothui khavā chi masāngaithu kida, Delhi wui achitheknao akha hili countryside vak vālaga park akha leida, hili atam hunnakhawui vang spend sāda khalei kho hi. Atam hitharan Varivarāwui tuina ithumli hāngmathin kahai chi phaningungda, Matthew chapter 11, verse 28 li hāngkahai thāda, "Come unto me, all ye who labors and are heavy laden, I will give you rest. Take my yoke upon you, for my yoke is easy and light," da hāngkahai thāda, aja atam hitharan kakhanang ringkashi atam ngasāsālala, or chapkhangachā atam ngasāsālala, or mirin saikasā kala ithumwui mirin normalize maungkatā atam ngasāsālala, ithum Varivarāwui naongarā ithumbingva Varivarāna ithumli hāngkahai thāda, ili rālu, khanangda ot kasābing kala ot kharit kaphungabing, ina nathumli ngasāmkhui ngasakra. Proholi kazang tharan, Proholi khangasām tharan, ithumwui ningchingri kahai samphanga kajida, ithum aja phaningkhaung hina ngasoda, ithumwui expectation hi ithum mi khipākhalikha mahaimakho, kala mayangmakho, kha "Lift your eyes only in Savior Jesus Christ," thāda, "Lift your eyes only to God and Savior Jesus Christ." Yangtitlu, Varivarāwui ngachonkhami pangshap chili, kala sokhami chili, mi khipālikha machihānalu. Kha Varivarāli yangtitlu, kala lift your ear to the ways of God. Varivarāna hāngkahai ili rālu kaji chili, chili khāngkālaga nganātitlu. Ngashun ngayā Varivarāwui tui chi machuklaga, okathuiwui thangthangwui ringkaphā, okathuiwui thangthangwui khangayam, thangthangwui phasāwui ningkachāng, phasāwui ningkachāngwui athishurda thānthui kahai, interest chiwui athishurda ithumli thānngui kahai chili, kakahao ningkachāng amang sāla, kha manglāwui ningkachāng chili ithum ningkachāng akha ngasāda, ithum atam kachida Varivarā chili masotmisa. Atam kachida Varivarāwui kaphaning china vairanu. Kala Varivarāwui kaphaning china mikumowui kaphaning chili chongmeikho. Varivarāwui khangarān china mikumowui khangarān chili chongmei kaji hi arui ngachin park li yaothui mamānlaga, iwui ning eina phaning mamānlaga thāda, ina video clip nao hi khui mamānlaga, ina audio nao hi hāngchiphun khangaina. Nathum saikoralila Varivarāwui ringkhangarum chiwui manga eina, nathumwui ot kasā saikorali Varivarāwui manga eina maikhayang sāranu. Varivarāwui manga eina mataikasang, reikasang sokhami chi sāranu kaji hāngkhangaina. Ithum akha eina akhala seihā sāmingaroksa. Ithum akha eina akha yuikashi yangkashi saikora chi kherhailaga akha eina akha katomngaroksa kaji hāngkachiphun kho. Nathum saikorali ringphāmeilu. Amen.